Ih zanc naaiv yie mbuo daaih saau lomc daaih lorz mbopv buonv liuz, yie mbuo niouv jienv cie gan jienv naaiv jauv daaih ziux deix naaiv, hietv jienv naaiv bun mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung duqv mangc taux. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung saau lomc naaiv se hnangv nor niouv jienv cie daaih hnangv naaiv oc. Ziux jienv bun mbuo mangc. Naaiv niouv cie gan jienv naaiv lomc daaih. Hnangv nor niouv cie gan jienv naaiv jauv mingh. Ih zanc naaiv yie mbuo saau dongh mv deix gemh, dongh mv deix lomc naaiv oc. Naaiv maaih mbopv, maaih njaih, maaih jiepv lo haaix nyei mv deix gemh naaiv. Haaix nyungc orv yaac maaih nyei, haaix nyungc saeng-kuv yaac maaih. Naaiv gemh longx hoc, mv deix dorngx naaiv gemh ndiangx yaac hlang. Yie mbuo saau lomc dorngx aqv hnangv nor oc. Naaiv gemh ndiangx hnangv naaiv. Mbopv naaiv yiem mv nyungc ndiangx naaiv, dongh mv nyungc zongh ndiangx naaiv, yiem naaiv ndiangx hlang nyei naaiv, faaux guaic maaih deix ninh faaux guaic nyanc zongh biouv hnangv nor. Naaiv ndiangx hlang guaic naaiv. Ziux deix bun mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv, yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Wietc Naam Guoqv, mangc gaax mbuo Meiv Guoqv buonv mbopv dorngx naaiv hnangv nor oc. Mbopv nyanc nyungc ga'naaiv zongh ndiangx. Liuz yie mbuo ziux deix naaiv liuz, heh dangh yie mbuo mingh saau bieqc lomc buonv mbopv, bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung saau lomc nyei jauv hnangv haaix nor bun mbuo mangc oc. Mangc gaax mbenc ga'naaiv zorqv cuotv ga'naaiv daaih mbuo mangc gaax mbuo mingh saau dangh lomc saau jienv naaiv deix dorngx mangc gaax. Gorngv waac faix deix, gorngv waac hlo mbopv biaux. Yunh se nda'naaiv ndaauv oc, yietc norm. Ndongc naaic faix aqv, ndongc naaic faix, ndongc naaic ndaauv yaac buonv mbopv yaac, mbopv yaac biaux mv lorqc aqv. Naaiv hnangv mbenc daaih mborqv jaax nor naaic. Yie mbuo i muoz mingh saau, ndiev maengx gaax, buatc gemh dorngx dauh yaauc nyei, mangc gaax maaih mbopv fai mv duqv saau lomc aqv. Mienh gorngv haiz ninh zuqv wuov. Naaiv ndau wuov, yie mbuo saau lomc naaiv, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, yie mbuo mingh buonv mbopv naaiv mbuo, yie mbuo yunh aqv, dongh naaiv nyungc oc, siux jienv bun mbuo mangc hnangv nor. Yunh aqv zuqc hnangv nor dapv congx. Naaiv buo norm yunh aqv, gaux mbuo buonv aqv, beiv nzunc aqv. Hnangv naaiv, naaiv cong-fuoqv nyungc naaiv mbuo buonv naaiv zuqc fuoqv gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz doic yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Jaav-Zei Guoqv wuov, mbuo Meiv Guoqv naaiv mbuo buonv dongh nyungc congx. Yunh naaiv hnangv nor dapv, dapv jienv zuqc fuoqv. Nyungc nyei dapv haaix. Naaiv nyei wuov nyungc congx gauh faix deix. Dapv naaic zeiz aqv. Mv zuqc naaiv mbuo mingh wuov ndiev bung orqc. Saau ndiev bung. O, yie haiz mbopv heuc yie naaiv yiem ndau ndiangx aqv. Mbopv bueix naaiv gauh naaiv siang nzengc nyei. Mbopv naaiv, mbopv bueix naaic. Ndau deix dorngx ba'laqc mangc gaax ndau ndiangx. Wuov guaix ndiangx, wuov guaix ndiangx wuov. Guaix domh zongh ndiangx. Ndorm lo, ndorm lo, ndorm lo, ndorm lo. Mingh mangc gaax ninh mbuo mbopv nzunc. Mingh mangc gaax ninh mbuo mbopv ndaaih haaix hlo. Naaiv mbuo buonv duqv mbopv i dauh hlo gau. Liuz mbuo saau jienv gan jienv naaiv daaih gan njiec taux naaiv. Saau jienv taux ndau se daaih buatc naaiv buonv duqv. Dauh buonv, dauh buonv, dauh. Hlo gau ga'naaiv. Yie mbuo ziangh hnoi saau gau buonv duqv nduqc i dauh mbopv hnangv. Liuz faaux naaiv daaih hnyouv sie haic nor yie mbuo mbenc jienv naaiv hnaangx naaiv nyanc nduqc aanx. Nzaaux dangh buoz liuz nyanc nduqc aanx. Yie mbuo nyei cie dongh naaiv orv, naaiv pox cie naaiv maaiz zuqc jaax-zinh 60 lengh cin nyei cie niouv daaih buonv mbopv hnangv. Yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor. Niouv daaih naaiv buonv mbopv daaih gau buonv duqv i dauh lorqc. Jangx yie buonv duqv dauh wuov, dauh gorx gauv buonv duqv dauh. Naaiv cie, naaiv mbuo nyanc nduqc aanx hnangv nor, ziux deix bun mbuo. Naaiv gengh lai, naaiv gengh. Naaiv fanh ziu, naaiv fanh ziu haic. Naaiv fanh ziu, naaiv fanh ziu. Naaiv guaa. Naaiv mbuo daaih naaiv lomc baac maaih guaa nyei. Naaiv aengx fanh ziu, naaiv nongc wuov fanh ziu caux wuov biei gomh, maaih wuonc maaih fingx mienh heuc biei gomh, maaih fingx mienh heuc muangx pongv biouv, maaih fingx mienh heuc loz-laangz biouv. Naaiv caux norm mbuox nyei, caux norm mbuox nyei nyungc. Naaiv mbuox camv haic muangx daaih. Naaiv mbuo zuqc lorz yie, norm haaix nyungc? Mv mbuoqc maengx naaiv haaix nyungc, naaiv lai hnangv saah? Naaiv mbuo gorngv nyanc lai nor, lai. Gen, heuc gen, naaiv cuotv dieh bung mienh heuc hnyungv bei, mbuo bung mienh heuc gen. Liuz, naaiv deic-bung se mbienc duqv bun mbuo deix zanc naaiv maaih nongc nyungc nzormc naaiv. Naaiv maaih i nyungc orv. Nyungc naaiv, ninh mbuo heuc ging-nquaix dorn nor. Ging-nquaix dorn. Janx-Meigaa waac heuc sand crab nor. Zorqv daaih nzaaux daaih mbatc mbiauz lorqc. Sai ziou nyei ging-nquaix. Mbatc mbiauz kuv haic oc. Naaiv mbuo huaav koiv nyei, ninh hnoi duqv nyei sieqv mbuo mingh huaav koiv daaih guaax bun mbuo mingh zorqv daaih. Naaiv nzormc naaiv mbuo biauv dorh jienv orv sui daaih, daaih gau lorz mv duqv mbopv duqv nduqc i dauh hnangv. Mbuo lorz mv duqv hnyungv, lorz mv duqv i dauh mbopv hnangv, siev mv duqv nyanc, mbuo guaix nyanc deix ngongh orv hnangv. Deix ngongh orv fanh ziu. Ga'naaiv camv jiex loh. Kuv nyei lorqc. Mbuo caux jienv mbuo nyanc. Yie mbuo daaih lomc naaiv buatc nzutv nzoih nqorngv hnangv nor, naaiv weic zuqc juangv daaih oc. Naaiv mv zeiz gorngv nyungc naaiv heuc lai-njoux biouv. Norm njoux biouv, lai-njoux biouv. Naaiv mbuo daaih naaiv jiex mbong namx daaih ndongx jienv nqorngv hnangv wuov Mongolia janx nor, mv baac naaiv mienh oc. Naaiv janx-mienh. Janx-mienh. Naaiv mbuo nyei cie naaiv hietv jienv naaiv, naaiv daaih benx yietc norm hnaangx dieh mbienc nyei oc, nyungc cie naaiv. Nyanc hnaangx loh, mienh muoz-doic, daaih caux jienv mbuo nyanc loh. Nyanc hnaangx loh. Daaih jienv mbuo nyanc donx hnaangx. Dieh hnoi nyanc liuz mv donx liuz, dieh hnoi maaih ziangh hoc daaih mangc lorz duqv nyungc kuv ganh nyanc jiex. Nyanc nduqc aanx maaih lai camv gorn, naaiv nyanc zungv mv waaic oc naaiv. Kuv hoc, nyanc camv deix, kuv nyanc camv deix. Buatc nyungc kuv nyanc camv deix gauh. Dauh naaiv nyei gorx Gauv, ninh mbuox heuc Gauv Goiv. Naaiv ninh naaiv caux yie muoz-doic ninh nyei maa naaic, ndau wuov nyei gou, yie naaic wuov nauz nyei dorn, ninh naaic dorc nyei dorn. Yie mbuo i muoz. Kuv haic se nyanc camv deix oc gauh. Haiz mv dauh mongc nqox lieh janx mangc gaax mv bung, haih gorngv mienh waac nyei. Naaiv mv zeiz mienh oc, naaiv janx bieqc mienh lomc daaih hnangv. Janx mienh. Hoqc gorngv deix mienh waac gorngv mangc zien, la'guaih gorngv. Kuv nyei, nyanc camv deix liemh jienv nyei buonc nyei oc, gauh liemh nyei buonc nyanc oc. Tengx yie nyanc deix. Yie naaiv mangc jienv maaih zuqc tengx deix yie. Hnaangx yaac maaih camv nor naaiv, maaih i beu. Yie mbuo daaih biaa dauh mienh oc, yie mbuo biaa dauh, maaih dauh yie gu'nyuoz cie mv gaengh cuotv, ninh haiz juangv haic, yie gu'nyuoz cie gauh jorm deix. Dauh naaiv yie mbuo nyei gu'nguaaz-fun nor, mv baac ninh gauh hlang yie mbuo orqc. Naaiv deic-bung mingh saau lomc mingh gemh mangc naaiv hiuv mienh muoz aac, mangc gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo daaih niouv jienv naaiv cie daaih, saau lomc maah, mv zuqc yangh jauv. Niouv jienv cie daaih dingh jienv ndau jauv-hlen naaiv mbuo nyanc lungh aanx norm ziangh hoc. Niouv jienv zanc mv poux cie daaih naaiv. Ndau wuov yaac mv ndanc mienh naaiv cie hlo daaih nor bieqc jienv haiz kuh yiem nyei. Naaiv gemh longx haic mienh muoz aac, mbuo yie ganh norm guoqv mangc gaax mbuo deic-bung naaiv gemh hnangv nor. Da'hnangv mbuo yiem huaav, mbuo naaic deic-bung maaih nyungc gemh nyungc ndiangx nyei fai? Naaiv gemh dorh longx nyei, mv deix dorngx naaiv ndiangx yaac nyiemz nyei. Ih hnoi naaiv nyutc jorm haic oc. Nyutc zengv jorm nyei. Yietc dangh yie mbuo nyanc deix hnaangx mbuo mingh huaav bung deix zanc mbuo mangc jienv huaav ndau wuov ndiangx-saeqv ndiangx-koux bung naaic mingh huaav bung. Ndau wuov mbuo mingh saau jienv faaux jiex bung naaiv caux maaih jauv dauh go nyei oc. Yie mbuo jangx taux naaiv hnangv, yie mbuo mingh saau taux hmuangx mingh daaih nzuonx. Gaax yie mbuo nyanc hnaangx kuv haic naaiv. Yie ndiev laangz nor hnangv nor, naaiv yie mbuo mv nangc oix nyanc ndongc haaix, mv baac yie faaux taux naaiv mbong, faaux naaiv gemh, faaux naaiv lomc naaiv, o, hnangv nor nyanc naaiv kuv haic mienh muoz. Mbuo mangc gaax buatc naaiv, naaiv mbuo mangc gaax mingh ndeic mingh liangx wuov, nyanc hnangv nor wuov gengh kuv haic. Mangc gaax mbuo haih daaih aqv, daaih caux jienv mbuo nyanc lungh aanx oc. Yie mbuo naaiv nyanc haiz jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz doic nzengc. Caux jienv mbuo nyanc liuz lungh aanx daaih, yie mbuo aengx dorh mbuo, ga'jeiv mbuo mingh mangc gaax wuov ndaangc douc buonv mbopv jauv hnangv nor, gaax ih hnoi buonv duqv mbu'ziex dauh. Ih hnoi taux hitv nor buonv duqv i dauh hnangv orqc. Yie mbuo ziangh hnoi youh taux hitv duqv i dauh, mv baac daaih nzuonx mingh mbuo zorqv hietv fanh ziu camv deix. Hietv fanh ziu camv nyei nor, zouv daaih gaux yie mbuo nyanc lorqc. Yie mbuo dangh nzuonx ninh nor, yie mbuo zorqv deix i dauh mbopv hliangv daaih, zorqv fanh ziu Hietv camv nyei, dauh dauh zoux sen, dauh dauh caux jiex zouv, mienh muoz. Muangx gaax caux jiex naaiv gengh haiz kuv haic oc. Gorngv taux haiz oix nyanc nyei. Gorngv taux haiz oix nyanc oc. Gorngv taux haiz ngorc haic. Dauh dauh zoux sen, duqv mbuo yiem ganh norm guoqv gorngv zoux sen nyei fai mbuo gorngv haaix nyungc, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv nor, yie mbuo dorh naaiv mbopv mingh zoux sen. Zoux sen daaih nyanc kuv haic oc. Aengx dauh dauh caux jiex zouv aengx. Naaiv gengh gorngv taux gengh ngorc nyei maah. Ih zanc norm naaiv mbuo wuom dapv naaiv wuom hopv lo haaix. Naaiv gu'nyuoz. Naaiv mbenc nzoih mv deix ga'naaiv naaiv jaqv gaatv ndiangx gengh maaih ndiangx ndapv jauv yie mbuo dorh norm jaqv wuov jiex zei mienh muoz gorngv maix nor wuov dongh norm ga'naaiv naaiv yie mbuo heuc jaqv nor. Mv baac naaiv ei janx nyei waac hnangv, yie mbuo mienh waac daaih mv maaih. Mienh waac zungv maiv joux waac gorngv duqv zuotc duqv gorngv, kungx hiuv duqv gorngv jaqv hnangv. Dongh naaiv zingh gaatv ndiangx lo haaix torngv zuqc mbuo, mbuo gaatv guangc liuz mbuo niouv cie jiex duqv. Mienh muoz, norm ndau wuov video ziux ndau wuov njiec nzengc mbuoqc naaiv liuz naaiv norm maaih deix dangh deix jiex mingh nor mangc gaax, mingh mangc ganh kuaaiv ganh norm hnangv norm aqv. Liuz mbuoqc naaiv oc, mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic caux yie mbuo mangc oc. Mangc haaix nziaauc hnangv lorqc, guai ziux daaih mangc haaix nziaauc hnangv. Nyanc liuz hnaangx liuz mbuo mingh aqv, mbuo jienh aqv, gan jienv mbuo mingh oc. Gan jienv mbuo mingh mangc gaax mbuo mingh duqv mingh daaih haaix, naaiv hitv naaiv yaac buatc orm hmuangx aqv. Yie wuov naaiv hitv naaiv lungh aanx maanz loh, naaiv dangh mbuo mangc liuz mangc gaax aengx mangc ging borqv mingh wuov douc mangc gaax hnangv nor, norm aqv. Ndau wuov liuz naaiv oc, mienh muoz doic, laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc mangc oc.